أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Dan sabdanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yaitu la yu'minu ahadukum hatta yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma wa fi haditsin akhara la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in wa fi riwayatin wa min nafsihi muttafaqun alaih. Tiada beriman yang sempurna seseorang daripada kamu, sehingga adalah Allah dan Rasulnya itu yang terlebih dikasihi, disukai dan dicintainya daripada yang lain daripada keduanya. Dan pada satu riwayat yang lain, tiada beriman yang sempurna seorang kamu hingga adalah aku, kata Nabi, terlebih ia kasihi, terlebih ia cintai daripada ahlinya, anak bininya dan anaknya, dan daripada hartanya, dan daripada sekalian manusia. Dan pada satu riwayat lagi, yang terlebih kasih ia akan daku daripada dirinya. Sebelum kita sedikit memberikan penjelasan tentang mengenal Allah dan Rasul, maka terlebih dahulu kita harus sedikit memahami dasar daripada semua itu. Pertama, kita wajib beriktikad dengan seyakin-yakinnya hanya Allah Tuhan yang kita sembah. Itu keyakinan, itu i'tiqad. Hanya Allah Tuhan yang kita sembah. Bahasa Banjarnya, nang kita tuhanakan tu Allah aja. Itu tah. Dua, hanya Allah yang memberi bakas. Artinya nang menjadikan, mengakalkan dan maniadaakan. Hanya Allah. Lain daripada Allah kededanang kawa maadaakan, mengakalkan dan maniadaakan. Tiga, Allah yang memberi bakas tadi kada begantung apa-apa dan kada begantung siapa-siapa. Itu Allah yang kita tuhankan. Sidin itu maolah apa aja, kada begantung apa-apa dan kada begantung siapa-siapa. Tiga itu. Empat, Allah yang kita sembah sebagai Tuhan, dan hanya Allah itu yang menjadikan, dan Allah menjadikan tidak tergantung apa-apa dan tidak tergantung siapa-siapa itu. Orangnya ini mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Ini dulu dasar sederhana. Jadi Allah Ta'ala nang kita tuhanakan tah, nang wajib kita mengiktikadkannya dan meyakininya. Allah Tuhanku, maksudnya Allah itu tadi pangnang disembah dengan sebenarnya. Allah itu tadi pangnang maolah, maadaakan dan maniadaakan. Allah Ta'ala itu tadi pang sidin itu orangnya bila baolah kada mahajatakan apa-apa, kada mahajatakan siapa-siapa. Itu Tuhan yang kita kenal. Dan sidinnya ini mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Selesai. Allah
Kayak apa gerang orangnya? Iya mukhalafah teh. Kadada sesamaannya. Kayak apa yuk? Bentuknya kah? Amun bebentuk lain Allah ngarannya. Tempatnya bang di mana? Amun betempat lain Allah ngarannya. Sebelum ada tempat sudah Allah ada. Berarti Allah kada betempat. Kayak apa bentuknya? Mun bebentuk ngarannya lain Allah Ta'ala. Allah nang kita tuhanakan tadi mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Sampai kepada la ya'lamullaha illallah. Berarti kadeda nang bujur-bujur tahu nang kayak apa gerang Allah tuh nah. Kayak apa? Kecuali Allah itu sendiri. Paham nggak dulu tak? Ini begamatan lah supaya kita mengenal Allah lawan mengenal Rasul. Jadi Allah Ta'ala tadi kedada nang kayak tahunya kayak apanya tuh nah, kecuali Allah itu sendiri. Nah inilah lalu dikatakan Allah itu rahasia. Kadada nang tahunya ya Pak. Kecuali si din aja nang tahu. Nang kayak apanya tuh nang. Kadada nang tahunya. Kecuali si din aja. Ini hadis yang berbunyi kuntu kanzan makhfiyya. Aku seperti satu peti yang tersembunyi. Artinya tersembunyi di sini kadada nang tahunya kecuali inya. Itu artinya tersembunyi. Bukan Allah kada jelas. Bukan Allah kada nyata. Bukan Allah kada kawa diketahui. Tahu, tapi nang tahu itu inya. Hanya inya nang tahu. Sambungan hadis kuntu kanzan makhfiyya fa ahbabtu an u'rafa. Lalu aku kepingin kisahku nang tersembunyi ini diketahui oleh orang lain. Asalnya aja Tuhan aku jangan tahu tentang diriku. Nah supaya orang lain tahu, aku ini anak bekesah. Anak bekesah. Fakhalaqtul khalqa. Maka kuulahlah awal-awal makhluk yang disebut dengan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dari nur Nabi Muhammad ini, bukuan alam semesta ini, bahkan bukuan dunia dan akhirat, bahan asal, bahan bakunya ini yang disebut dengan nur Nabi Muhammad, semua yang ada ini disebabkan dan terbitnya dari nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jakannya boleh diurut Allah Ta'ala, nur Muhammad hanyar kita. Nah modelnya tuh jaka diurut, jaka disusun Allah Ta'ala, nur Muhammad hanyar kita. Nah modelnya jakanya disusun nih. Nah, berarti duduknya kita tuh di mana? Di ujung. Ya Allah, di ujung Allah Ta'ala, nur Nabi hanyar kita. Arti kita di sini nang lain dari nur Nabi. Mulai Nabi Adam tuh, Nabi Nuh, Nabi Idris, semua. Langit, bumi, matahari, bintang, semua itu di belakang. Bedudi adanya. Semua berawal dari imam, yaitu Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam tahu kisah. Buktinya tulisan di surga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Buktinya Sidin melamar Siti Hawa dengan jujuran sholawat kepada Rasulullah. Itu bukti bahwa Nabi Adam itu tahu dengan Nabi Muhammad.
Begitu juga Nabi Nuh dan lain-lainnya. Semua tahu siapa Nabi Muhammad itu. Nah, jaka diurut. Lalu kita nang umat Nabi nih. Kita telah tadi meyakini seyakin-yakinnya Allah Ta'ala Tuhan kita. Kita tadi telah meyakini seyakin-yakinnya hanya Allah yang menjadikan. Kita tadi telah meyakini seyakin-yakinnya sidin itu maolah apa aja, kada tergantung apa-apa dan kada tergantung siapa-siapa. Keempat, sidin itu mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Allah di nomor 3. Maolah apa aja, kada bergantung siapa-siapa, kada bergantung apa-apa. Itulah Allah nang kita yakini. Jadi jangan kita bawa panderan nyawa pinandu lawan Tuhan, pinandu benar kayak pegerang Allah Ta'ala tuh. Sidin itu bila begawi kada tergantung apa-apa, kada tergantung siapa-siapa. Itu bang sidin. Oh jadi itulah sidin. Itu sidin. Sidin itu orangnya bila jar sidin undah hendak mengolah, kada mahadang siapa-siapa, kada mahadang apa-apa. Bila sidin hendak mengolah, diolah sidin, jadi langsung benda itu. Itu sidin nang undah kenal. Oh. Nah sekarang jar nang dipanderi undah betakun. Hadis nang sahih. Kata Habib Ali sahibil maulid, yang awal-awal sesuatu itu adalah nur Nabi Muhammad, dan dari nur Nabi Muhammad itu dijadikan yang lainnya. Itu bangkai apa? Apakah Allah itu maolah langit, maolah bumi perlu dengan Nabi Muhammad? Jawabannya kada. Allah tetap statusnya kada berubah. Nah itu aja bahasa aku. Allah tetap status sidin kada bergantung apa-apa, kada bergantung siapa-siapa, itu kada berubah. Sidin itu tetap kayak itu orangnya, bahwa sidin kada memerlukan apa-apa, kada memerlukan siapa-siapa. Bahkan saat sidin mengolah langit dengan sebab nur Muhammad, sidin tetap kayak itu adanya. Itu sidin yang kita kenal, itu sidin yang kita pinandui. Saat Allah beolah hujan dengan sebab awan, saat Allah beolah pagat daging dengan sebab lading, saat Allah menyembuhkan penyakit dengan sebab obat, Allah tetap statusnya tidak berubah. Tidak bergantung obat, tidak bergantung lading, tidak bergantung dengan itu awan. Arti tidak bergantung, biar kededa lading, biar kededa awan, biar kededa obat, kawa haja Allah maolahakan itu tadi. Itu arti Tuhan kada bergantung. Allah beolah hujan kada bergantung lawan awan, artinya biar kada baawanan jadi ya hujan. Allah kada bergantung lawan obat, artinya biar kada ada obat, kawa aja Tuhan maolah hilang penyakit. Allah kada bergantung lawan lading, artinya biar kada ada lading, kawa ai Allah maolah pagat daging. Terus Allah menggunakan memakai sebab lading, tetap status Allah tidak bergantung dengan lading. Terus kenapa Allah memakai cara itu? Satu, itu kehendak daripada Allah. Dua, ini yang masuk logika kita. Ini yang masuk. Ada lading, pagat daging. Amun kada belaladingan timbul tebilak daging buka hikam. Jaya aja hantu-hantu jika. Kada logika. Cucul api parakakan kertas, truk habis hangus kertas. Ini logika. Nah, sekarang satu, kenapa pakai lading? Itu memang Allah nang hendak. Apa hikmat yang pertama? Tuhan itu menggiring kemampuan manusia. Padahal kawai kada belaladingan, tapi inilah yang diterima logika manusia. Belading. Satu, dua, kenapa jadi ada lading? Dengan ladinglah kita jadi makrifat kepada Allah. Dengan ladinglah kita jadi makrifat kenal dengan Allah.
Kenapa? Lading ini yang seakan-akan menyiarkan akan Allah yang mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Amun Allahnya bipai langsung nang menatak lawan daging kada logika. Contoh rancak sudah ulun padahakan. Pian kasih lahu. Kalau pian nang 4 biji tadi pian pakai, nang pian pakai. 1, Allah Ta'ala Tuhanku. 2, hanya sidin nang menyembuhkan kasih lahu. 3, sidin kada bergantung apa-apa dan kada bergantung siapa-siapa. 4, sidin mukhalafatuhu ta'ala. Kemana beurut? Beurut kemana? Mendatangi Allah ni kemana? Kada kawa. Lalu diulah Tuhan fakhalaqtul khalqa. Diulah tukang urut. Kita datang ke tukang urut. Nah, kenapa Allah mau olah tukang urut? Status Allah berubahlah. Kada, tetap aja. Sidin kada perlu lawan tukang urut. Sidin kada tergantung lawan tukang urut. Arti kada perlu, arti kada tergantung. Biar kada ada tukang urut, kawa ae menyembuhkan kasilahu. Kawa benar. Itu lagi Tuhan yang kita kenal. Namun dengan adanya tukang urut, 1, ini kehendak Allah. 2, kita jadi pinandu. Jadi ujar ulama, tukang urut ini kayak sepion. Kita mencengangi sepion, bukan tujuan sepion dicengangi, tapi acil nang di belakang. Ya kan? Mencengangi sepion, ini kada sepion kada nang dituju. Nang dituju tuh acil nang di belakang. Nah, wah acilnya miringi. Apa bunga secilnya iya. Nang dicengangi sepion. Apakah sepion nang dicengangi? Bukan, tapi acil nang hendak diitihi. Apakah datang ke tukang urut nih tukang urut jadi tujuan? Kada. Apakah mencengangi tukang urut nih mencengangi tukang urut? Kada, ini sepion. Di sini kita melihat adanya kisah Allah. Di sini nampak cerita dan nyata kisah Allah lah jua yang sebenar-benarnya menghilangkan kasilahu. Melihat ya, bujuran Allah jadi kita menghilangkan kasilahu. Jadi awak tukang urut itu mengesahkan bahwa nang menyembuhkan kasilahu adalah Allah. Ujar guru Bangil, makhluk ini tipi. Nah itu aja, tipi. Jadi kita mencengangi makhluk, kada makhluknya nih kada tujuan. Nang kita cengangi siaran di dalam makhluk. Siaran itulah yang kita cintai. Siaran itulah yang kita senangi, yang kita sukai. Amun tipinya itu kada. Bahkan kadang-kadang saking kita ini fokus kepada siaran, merek TV-nya kada pinandu. Kenapa? Karena nang dituju lain TV. Nang dituju siaran. Nah sekarang mudahan pahamlah Allah bukakan. Pahamnya dulu tah. Acil dalam sepion, artis dalam TV itu kada beda. Contoh itu. Nah 1, tidak ada hulul. Bukanlah si acil belukup di sepion, itu kada ada. Acil belukup dalam sepion, hancur sepion nih kan. Tidak ada hulul, tidak ada ittihad. Bukan acil ia sepion, bukan sepion ia acil, tapi acil nampak di sepion. Bukan artis belukup dalam TV, itu hulul, mustahil, hancur. Nanya dulu kesetrum artis. Bukan ittihad, bukan TV ia artis, bukan artis ia TV, tapi cerita artis nampak di TV. Nah mudahan paham. Paham nggak? Lah. Nah dari karena itu diulahnya makhluk ini Tuhan hendak mengesahkan dirinya buat makhluk. Ya kita bekesah Allah. Allah itu orangnya sugih, ada di diri Rasulullah. Allah itu alim, ada di diri Rasulullah. Allah itu orangnya pemurah, ada di diri Rasulullah. Allah itu kasih sayang, ada di diri Rasulullah. Bahkan nyata-nyata Allah
menyebut nama Nabi Muhammad, namanya sama dengan nama Allah, Raufun Rahimun. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minin raufun. Rasulullah tu lawan orang beriman rauf. Rauf tu ngaran Allah juga, ngaran Nabi juga. Rahimun. Kada malang-alang lagi nih Allah menyatakan Nabi Muhammad itu raufun, Nabi Muhammad itu rahimun. Allah sudah melajari puji Nabi Muhammad sehabis-habis puji. Di antara pujiannya raufun, rahimun, nggak perlu takut syirik. Allah sudah bilang raufun, Allah sudah bilang rahimun. Nah, jadi kita kenal dan pinandu kisah Allah, minta kesimpulannya dengan sebab adanya nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu dulu dasarnya. Lalu supaya kita membiasakan diri, paling kada hendak guring, tafakur sebentar sambil santai menjelang tidur sambil mata berpijim, bahwa yang ada ini hanya yang ada nih satu kisah, satu nama, yaitu kisah Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Latihan anak guring. Jadi tihang kadada tihang, pisang kadada pisang, langit kadada langit, bumi kadada bumi. Hilangkan semua itu. Hatta sampai nafsih, dirinya pun kadada kisah. Ini yang dimaksud hadis tadi. Tidak sempurna iman seseorang kecuali Allah dan Rasul yang lebih dia cintai bahkan dari dirinya sendiri. Kenapa? Karena inya menghilangkan semua kisah. Yang ditimbulkannya hanya kisah sebuting Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi mundur selangkah lagi sebelum mencungulakan itu, pandanglah, rasakanlah bahwa nang lain itu kadada kisah. Nah, itu langkah pemulaan. Nang lain kadada kisah. Jadi diri kita ini kadada kisah. Kita orangnya misalnya penyembahyang kadada kisah. Kita orangnya berbagi-bagi duit kadada kisah. Kita orangnya penolongan kadada kisah. Kita orangnya penyenyuman kadada kisah. Lupakan dan hapus kisah yang ada di awak kita. Itu aja dulu. Nah, ada kita nang bungol nih tak biasa mencungulakan kisah seorang. Nah, ini pang bungolnya kita, tungarnya bungol lawan tambuk-tambuknya yaitu. No, nambah kajian taguh, tahan timpas, padahal ladinya terbalik. Itu menampakkan di pasar, menimbulkan kisah seorang taguh, seorang harap. Terbiasa nih mulai anom sampai ke Tuhan. Nang mengaji, membiasakan seorang nih paseh ngaji Quran, seorang nih panjang hina, seorang nih harat belagu, terbiasa mencungulakan kisah diri dalam cerita, maka itu hijab yang menghalangi kita. Terbiasa, wah kalau sudah mengaji kolera, terbiasa bukan mengajinya yang salah, bukan baca Qurannya yang salah, terbiasa mencungulakan kisah diri itu nang salah. Nah, apalagi nih anum-anum nang pina bungas muha lo ketujuh aja tuh mengesahkan kebungasan. Kolera, bungas dasar bungas mah. Kucing aja tercabur melihatnya. Memang dasar bungas. Nah, cuma kada belajar tauhid, kada belajar makrifat, lalu nang cungol kisah seorang, hari demi hari berikit kisah itu di dalam pandangan. Nang berbahayanya. Jadi tuan guru mulai lahir, nah itu aja saking kesungsungannya nih, mulai lahir sudah jadi tuan guru, berhari-hari merasa seorang ini mulia, merasa seorang nang hebat. Nah, inilah yang kemudian jadi model darah daging. Nah, ini yang timbul akhirnya orang yang merasa bungas, merasa alim, merasa sugih, ujungnya bepi minta puji,
minta sanjung, orang merasa ada kisah, lalu bapi pinta aja. Maka dasar bapi pinta, minta dipuji, minta disanjung, minta dihormati. Mudahan punya paham ini kan lagi anum nang kayak ini, kada lagi kayak ini paham bang sudah. Nah, puncak dari babi pinta, nah ini puncaknya, puncak nakal dan jahatnya orang nang tadi ketujuh mencungulakan kisah diri, ujungnya babi pinta, pinta pujian, pinta sanjungan. Puncaknya apa? Puncaknya tersinggung bila dihina, itu puncak. Jadi orang penyinggungan itu orang paanggapan, itu orang adalah ambungan. Orang ambungan karena mencungulakan diri. Orang nang mencungulakan diri karena bungol. Nah, mintu aja. Jadi bila dihina orang tah, bila dihina orang tersinggung. Nah, obatnya kadusa ngalih makrifat. Nang pina penyinggungan naik darah habang muha, kadusa nang minum obat antalgin bodrek kadusa. Kadusa obatnya penyinggungan tuh makrifat. Bah caranya kayak apa? Caranya makrifat melajari kita tatak paget kesah diri. Unda kadada kesah, unda kadada kesah. Unda memang sembahyang tapi lain kesah unda. Jadi mun sudah seorang nih kadada kesah, seorang kadada cerita, kada kepingin, kada beliur hendak minta puji, datang di mana? Kepingin lawan beliur. Inya aja merasa kada ada kisah, lalu kada beliur, kada ada beliur hendak minta dipuji, nyanya kada ada kisah. Bahkan saat orang menjelekkan dirinya, saat orang menghina dirinya, inya telah lewat terlalu jauh menghina level dirinya. Sudah akur menerima inya orang menghina inya nih menghina dirinya juga. Jadi akur, orang akur kada penyinggungan, nang jadi penyinggungan inya kada akur. Kenapa jadi kada akur? Inya hendak pujian, orang menghina inya lalu kada akur. Lantaran kada akur, kada diterimanya. Lantaran kada diterima, tersinggung lagi. Aku nih kada ada kisah, aku nih kada ada cerita. Betapa hebat Uwais Al-Qarni ketika ditanya oleh dua sahabat agungnya Sayyidina wa Nabina Muhammad, bertanya dan menemukan sudah lawan Uwais Al-Qarni. Iyakah nyawa Uwais Al-Qarni? Uwais Qarni nang mana? Ngaran nyawa siapa? Abdullah. Ngaran nang mama nyawa membari Uwais Al-Qarni. Nah iya nyawa orangnya. Kalau Uwais Qarni nang lain, Allah. Hobinya menyembunyikan. Hobinya kada hendak mengesahkan diri. Hobinya kada hendak mencungulakan. Kalau Uwais Qarni nang lain, kalau ada kita, belum lagi orang baca cari, sudah bandak nih muka gang guru tasawuf top. Sudah betulis dah, nah guru tasawuf top 100 meter belok kanan. Becungul. Idfin wujudaka fi ardil khumul fama nabata mimma la yudfanu la yatimma nitajuh. Itu sudah. Harus dulu biji itu ditanam di bawah, dipatak dalam tanah. Baru biji itu akan tumbuh sempurna menjadi pohon yang kuat dan kokoh. Tapi mun bijinya di atas tumbuh, kadada akar nang bapingkot. Kadada akar nang bapingkot. Nah, jadi unda kadada kesah, unda kadada kesah. Mbah nang kesah ada nih kesah apa? Ini kesah kekasih unda. Itu aja dulu. Kemana aja mata memandang, kemana aja mata melihat, kemana aja mata menghintipakan, selalu yang dilihat satu makhluk. Dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Hanya satu makhluk. Nggak ada dua, nggak ada tiga. Fala tajidu makhluqan fil wujudi ala mithalih. Nggak ada satu makhluk yang sama dengan beliau. Nggak ada. Sayyidun dhihkuhu tabassum والمشي الهوينا ونومه اليوفاء. Pokoknya nggak ada satu makhluk sama seperti Rasul. Nah, nang nyata utak ikam ringan, kada banyak nang dikajal ke dalam utak. Sikung makhluk aja nang masuk, kada dua, kada tiga. Terus ikam mencengangi, bepijim. Ikam babincalak melihat nur Nabi. Ikam bapijim kadep tuh nah, kadep tuh nur Nabi juga.
Pokoknya kadep tetap tarang, tarang tetap tarang. Kadadak kadep nang ada tarang sealaman. Kenapa gerang kita mencengangi? Kenapa gerang kita harus meitihi lawan nur Nabi Muhammad ini? Karena memang kita kada kawa langsung melihat Allah nang mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Kada kawa. Memang kada kawa. Memang kada mampu. Memang kada kawa. Inilah yang disebut Habib Ali sahibil maulid simtud durar, asanu syahidak fi mir'ah taha rasul. Kami kawa melihat engkau ya Allah, kami kawa melihat kisah engkau ya Allah, kami kawa memandang kisah engkau ya Allah. Di mana? Di Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pohon nur Nabi Muhammad, langit nur Nabi Muhammad, matahari nur Nabi Muhammad. Kalau hendak nur Nabi Muhammad itu bebagus, apa amalannya? Sholli alaihi wasallim taslim. Minta lawan Tuhan, ya Allah tambahyakan rahmat ke nur Muhammad ini. Pohon berbuah laba, usaha bertambah berkat. Apa? Nang dipinta tambahan rahmat. Kalau hendak minta tambahan rahmat, apa amalan, apa doa, apa bacaan? Ya Allah tambahyakan rahmat. Mencengangi pohon, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mencengangi lawan anoda toko, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mencengangi apa aja, Allahumma salli. Tidak ada amalan yang kita pinta kepada Allah buat kekasih kita, idaman hati kita, selain sholli ala Sayyidina Muhammad. Mudahan ini dasar nang mudah dipaham, mudah dimengerti. Mudah dipaham, mudah dimengerti. Jadi lebih-lebih bisa, oh berarti kalau kayak itu mata undani memandang si kongja. Siapa dia? Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Karena ini yang kawa kita pandang, karena ini yang kawa kita lihat. Allah bang, kada kawa kita langsung melihat. Kenapa jadi kada kawa langsung? Mukhalafatuhu ta'ala lil. Terus yang kawa kita lihat siapa? Makhluk. Makhluk yang pertama dan seterusnya siapa? Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Ini yang disebut oleh Habib Ali dalam maulid beliau, hawin an jamalin mashhudin bil ain. Bahwa nur Rasulullah ini adalah keelokan, kesempurnaan, kebungasan Allah Ta'ala. Kebungasan Allah, keelokan Allah yang nampak. Kalau udah nampak ada terdinding. Anjamalin masyhudin, masyhud bil ain la bil qalbi. Mata udah bisa lihat keelokan Allah. Mata udah bisa lihat kebungasan Allah. Mana? Alam semesta, langit bumi dan isinya, matahari, bintang dan segalanya. Semua jamalullah, semua keelokan Allah ini bisa dilihat. An jamalin masyhudin bil ain hawil wasfil kamalil mutlaq. Inilah Rasulullah yang memiliki, mencakup segala kesempurnaan. Wal husnit tammi wazzain. Semua indah, semua bagus. Jangan lihat spionnya, lihatlah nang di dalam spion. Jangan lihat langitnya, lihatlah orang yang kita cintai, dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Jangan lihat mataharinya, lihatlah orang yang kita cintai, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Pujilah beliau siang dan malam, sampai Allah berkata kepada kekasih yang dicintainya, ya Habibi ya Muhammad, man dzakaraka faqad dzakarani, wa man ata'aka faqad ata'ani, wa man ahabbaka faqad ahabbani. Lalu Rasul berkata kepada umat, ya ummati, man ata'ani faqad ata'a Allah, wa man dzakarani faqad dzakara Allah, wa man ahabbani faqad ahabba Allah.
Hai umatku, kata Nabi, siapa yang maasi lawan unda, maka sama maasi lawan Allah. Nyawa kata kawan langsung mendengar perintah Allah menyuruh sembahyang, maka undalah sebagai khalifah Allah di muka bumi. Unda bilang kepada nyawa, kata Rasul, sembahyanglah. Bahasa unda, bahasa nyawa. Huruf nang unda suarakan, huruf nang nyawa mengerti. Kalau Allah langsung ngomong nggak mungkin. Tapi unda yang ngomong kepada nyawa, barang siapa taat kepada unda, sama taat kepada Allah. Dan siapa yang mengingat, menyebut, memuji unda, sama memuji Allah. Siapa mencintai unda, sama mencintai Allah. Mudahan Allah bukakan hati kita, ada cinta di hati kepada Rasulullah. Nah jadi kada banyak pikiran lagi kita sautingannya. Mali habibun siwa Muhammad. Allahumma salli wa sallim. Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululil hadithil amimi. Lihat Sahibul Burdah, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka. Ulun kada bekiau siapa-siapa lagi bila dapat masalah, ya Sayyidi, ya Rasulullah. Kenapa? Semua makhluk sudah satu nama. Masya Allah, Masya Allah. Nah cuma, biplah, ya Allah, ini orang nang ini kada kawa keluar benar juga dulu, karena abut tuh pendernya. Datang ke dokter, ya Rasulullah ulun garing. Nah camoham. Padahal orang gila hanyar kena. Oleh karena itu, ini orang disebut fana. Orang fana ini kada kawa diajak begaul lawan makhluk, kada kawa. Ngomongannya diwal orang terus, mengiau tukang beca, ya Rasulullah singgah pa gilaan orang ngene. Gilaan sudah. Nah, yang sempurna, yang bako. Muntungnya menyebut paman, hatinya nggak pernah terdinding dengan asalnya paman. Muntungnya menyebut dokter, hatinya nggak terdinding dengan asalnya dokter. Ini orang tahu di aturan. Paman, singgah paman. Masya Allah. Dokter, ulun ini sakit kepala nah. Sebagai keluhan ulun, jadi kira-kira apa nih obatnya? Oh, je dokter nih kada ada obatnya. Kenapa kada ada obatnya? Nyawa tuh garing, jadi sakit kepala kebanyakan utang. Jadi kada ada obatnya. Misalnya toh. Nah, ketika dia datang ke dokter, dia telah meyakini sama datang kepada Rasulullah. Ini yang tertulis di dalam tulisan tangan Habib Ali Sahibil Maulid. Nahnu nazur Sayyidina Hud fi mabhari Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang Hadramaut itu yang nggak bisa datang ke Madinah, mereka ziarah ke kuburannya Nabi Hud. Dan mereka menganggap ke kubur Nabi Hud sama dengan ziarah ke makam Sayyidina wa Habibina Muhammad. Nah ini. Jadi mudahan ini nang anum-anuman nih. Mari kita mencoba merenung, berpikir dan tapakur. Jadi anak guringnya, nah, satukan alam semesta, hilangkan diri kita dan semuanya. Ini nangaran bersatu lawan alam. Kadusah di bawah turunnya banyu itu napa? Betapa nih? Ini banyu gugur. Hendak menyatuakan diri lawan alam. Kadusah guring jana. Supaya bujur bersatu, jangan adakan kisah seorang. Itu aja. Itu dulu pemantang. Kita ini bakas nakal, tacut di atas tacut. Mbah, nang bungas menampilkan bungasnya, nang alim menampilkan alimnya, nang sugih menampilkan sugihnya. Itu kenakalan kita. Hilangkan itu dulu. Bila sudah itu hilang, insya Allah akan bertampai nang aslinya. Akan. Nah mudahan aja jadi karena waktu ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Ketika mengaji terbiasa sudah menghilangkan kesah diri, dia merasa, dia memandang inilah Sayyiduna wa Habibuna Nur Muhammad aktif mengaji Al-Quran. Quran pun bilang wa an atlu wal Quran. Allahumma salli wa sallim alaih. Ini yang hanyar kawa kita ma'amalakan. Sallu kama ra'aitumuni usalli.
Hanya kau melihat Rasulullah melakukan sembahyang. Supaya kawa seorang dulu hilangakan, tapi tetap sembahyang pintarlah. Alhamdulillah guru ajar ulun merasa kada ada lagi nah merasa sembahyang. Kenapa? Karena kada sing sembahyang. Itu luput. Ini sembahyang, fikihnya ngaji, Fatihahnya fasih, rukuk itidalnya batu makninah, ujarnya nih lain gawian unda. Itu aja. Lain. Kayak apa aja orang menggoda, mencoba, memandang dan mengangkat dirinya, lain gawian unda. Terus gawian siapa? Melihatlah dia gawian yang hakiki siapa. Nang hakiki begawi itu siapa? Dingaranilah ilmunya hakikat. Nang sabubujurannya itu nah apa? Siapa? Dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Lalu hadis, sallu kama ra'aitumuni usalli. Mudahan paham. Jadi Allah tetap Allah, Allah tetap Tuhan. Nabi Muhammad inilah sebagai makhluk yang ceritanya, kisahnya menyatakan tentang Allah subhanahu wa ta'ala. Mun kada kita kada tahu di Allah. Rasulullah apa masih hidup? Masih. Rasulullah mati? Enggak. Apakah Rasulullah itu ada dan selalu ada? Ada. Bahkan di mana-mana? Iya. Kenapa kita yakin seperti itu? Karena Allah punya kudrat. Rasulullah itu dilihatakan Allah, kudrat Allah yang luar biasa kepada Rasulullah. Saking luar biasanya kudrat Allah, coba pikirkan. Rasulullah melihat dan merasakan betapa Allah kuasa, yaitu ketika Allah melihatkan akan Rasulullah, akan zat Allah yang mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Ini kudrat Allah puncak. Artinya ini luar biasa. Coba, kawa Tuhan melihatkan Nabi Muhammad ini makhluk. Nabi Muhammad ini makhluk. Kawa Tuhan melihatkan Nabi Muhammad nang makhluk ini akan zatnya yang mukhalafah. Kawa, kuasa. Habis ikam utak mikirakan ngene, longor kepala kada dapat rumusannya. Kada. Tapi itu fakta. Allah kawa, Allah kuasa menampayakan lawan Nabi Muhammad najar Tuhan. Kekasih unda, lihat kebesaran unda, lihat kekuasaan unda. Nyawa unda lihatakan lawan diri unda yang mukhalafah. Rasulullah merasa. Rasulullah menikmati. Dan itu pun Allah bilang linuriyahu min ayatina. Inna sayyidana Muhammad huwas sami' li kalamih al-basir li dzatih. Itu linuriyahu min ayatina. Baru min ayatina. Amun lading menatak daging itu kudrat Allah nampak. Obat makan taguk sembuh penyakit nampak kudrat Allah. Naik level kudrat, orang bisa berjalan di atas banyu, kudrat Allah. Orang bisa terbang, naik level dari lading tadi kepada khawarikil adat, yaitu terbang. Ini kudrat Allah. Nang harap benar kudrat Allah itu bertampai di mana? Di Sayyidina wa Habibina Muhammad. Yang gak ada Tuhan beri kesempatan kepada Nabi lain untuk melihat kudrat seperti itu. Hanya Sayyidina wa Habibina Muhammad yang diberi. Yaitu Tuhan rasakan bahwa inya kuasa benar. Maka Nabi Muhammad tuh kada pernah putus asa. Karena level beliau kudrat Allah itu di atas dari semua makhluk yang ada. Kita ini levelnya lading, pagat daging, obat sembuh penyakit. Maka bila hilang obat, lalu bocah mati juga. Mati juga. Level kita di sini. Nah, naik lagi level biar kada berobat Tuhan hendak menyembuhkan kuasa. Sanggup kita masuk ke alam sini, kada dan nukar obat kada kawa. Dokter berucap nyawa udah hitung-hitung 3 hari lagi mati. Tapi hidup kita di level atas, yaitu level biar kada ada obat Tuhan kuasa menyembuhkan. Tak akan pernah hati putus asa. Itu baru level nang setelah ada Rasulullah di atas sana lagi. Di atas sana lagi. Ini baru 2 kudrat. Nah, belum lagi kudrat bicara mungkar nakir ada di kubur mana-mana. Belum lagi kudrat bicara Ijrail itu bisa mencabut orang gambut, orang Arab, orang Pakistan, orang Madinah dalam waktu yang sekejap. Kenapa? Karena Ijrail mazhar kudrat. Apa yang mustahil? Mun Ijrailnya bujurai. Ini aku nang di belakang Ijrail ini nah siapa? Kudrat. Nah, Ijrail coba lihat menampakkan kudrat Allah jadi kita. Hebat Allah Ta'ala.
Hebat, bukti kehebatan Allah. Situ mati, situ mati, situ mati. Ajrailnya sih kong ya. Kada manggah Ajrail. Ya. Pukah ke sana cabut, pukah ke situ cabut. Ada lu Ajrail, manggah lagi nah. Minum aqua dulu ndak. Kenapa? Karena kudrat. Ini Ajrail. Ini Ajrail. Mungkar nakir. Mati situ, mati situ. Kuasa Tuhan menanyai mereka semua bimbeh. Tapi nang tampil mungkar nakir. Di balik mungkar nakir kudrat Allah. Itu baru makhluk yang di bawah. Rasulullah ada di mana-mana. Rasulullah selalu muncul di mana-mana. Kenapa? Karena kudrat Allah. Ajrail aja kawan di mana-mana. Yang dibahas kan ya kudrat Allah. Cuma level kita nih level bawahan terbiasa melihat ada lading, ada pagat, ada obat, ada sembuh. Lalu hampir kada percaya dengan level-level yang di atas itu. Ini lamahnya iman dan tauhid. Belajar sifat kudrat artinya kuasa. Nah Rasulullah itu kada mengaji, kada paham aja. Malihat, kada kegampangan. Malihat. Ujar di dalam tauhid tuh karena tuh kudrat sifat ma'ani. Artinya sifat yang maujud, yang jikalau dibuka hijab maka kita bisa melihat. Sebagaimana kalam sifat ma'ani, yang jikalau dibuka hijab kalam itu bisa didengar. Buktinya Nabi Musa mendengar kalamnya Allah. Kada berhuruf, kada bersuara. Rasulullah melihat kudratnya Allah. Kayak apa? Lagi kada mengaji ya Rasulullah tuh kada paham aja. Melihat linuriyahu min ayatina. Maka ini nah harap benar ditampayakan Tuhan kudrat lawan Nabi Muhammad. Kudrat Allah kawa melihatakan Nabi Muhammad akan zatnya yang mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Kalau melihatakan makhluk lawan makhluk biasa. Kalau kita beli lihatan kayak ini, aku kau melihat karena kudrat Allah, kamu kau dilihat. Itu biasa, ini makhluk melihat Allah dan Nabi melihat lawan kudrat Allah itu. Kenapa Nabi melihat? Karena kudrat sifat ma'ani seperti kalam sifat ma'ani. Mudahan paham. Jadi hebatnya Rasulullah. Nang tadi walau anna sa'aina kulla yaumin. Seandainya kita berusaha tiap hari. Bukan hanya di atas unta, bahkan tidak harus memakai unta. Memuji Rasulullah, menyanjung Rasulullah. Tiap hari, bukan hanya bulan Maulid. Tiap hari, bukan hanya bulan Rajab. Tiap hari. Maka hukumnya boleh dikatakan wajib. Kenapa? Karena nang dilihat itu adalah memang kelebihan Nabi. Ayo, nang dilihat nih, kada ada lain. Kada ada lain habis saya. Nah mudah-mudahan kita berataan dipahamakan oleh Allah hingga kita kada ada dulu bisi pandangan kepada diri kita. Setelah itu kita cungulakan yang berhak mencungul. Masyhurkan yang berhak masyhur, tampilkan yang berhak tampil. Pujilah yang berhak dipuji, sanjunglah yang berhak disanjung. Ndak ada kita pantas dipuji, kada ada kita patut diagungkan. Nang patut disanjung, dipuji dan dimuliakan dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Terus kenapa kita harus memuji Nabi Muhammad? Karena Allah yang nyuruh. Terus kenapa kita harus artinya menyanjung Nabi Muhammad? Karena Allah yang nyuruh. Dan wajar kita nggak bisa langsung kepada mukhalafah kalau nggak ada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dijadikanlah khulafa, beberapa khalifah di muka bumi. Ada tukang urut, ada tukang cabut angin. Kulluhum khulafaur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mereka itu TV buat Rasulullah, diceritakan, dikisahkan, ditampayakan. Jadi bila kesilahu datangi paman urut, paman kita mengiau jangan Rasulullah. Paman, urut akan ulun, tapi hati kita betapa dekatnya dengan Rasulullah. Dekat. Inilah yang disebut dengan ayat firman Allah tafsir batin, wa'lamu anna fikum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketahui oleh kalian bahwasanya Rasulullah itu hadir di setiap saat, dekat dengan kalian, nampak dan jelas. Ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahidan ay hadiran fi kulli zaman wa makan. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Syahidan ay hadiran fi kulli zaman wa makan. Wa da'iyan ila Allah
وداعيا إلى الله بإذنه الله الله إنا فتحنا لك فتحا مبينا إنا أوجدنا العوالم كلها لأجلك يا حبيبي محمد Allahumma salli wa sallim alaih. Nah, mudah-mudahan ada bayangan kenal dengan Rasulullah. Apabila kita memuji Rasulullah, kita kada terdinding dengan Allah. Apabila kita mengagumi keindahan Rasulullah, maka kita kada terdinding dengan Allah. Karena keindahan yang mata kita lihat adalah keindahannya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad, yang dari sanalah kita bisa mengenal Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih yang dilihat ini adalah Rasulullah. Rasulullah ini seawakan sidin telah sempurna Allah betampai dengan diri sidin, yang tak pernah betampai ke Nabi Adam, tak pernah betampai ke Nabi Nuh. Di antaranya kejadian Isra dan Mi'rajnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Makin kita suka dengan Nabi Muhammad, makin kita melihat kudrat Allah lebih dari segala-galanya. Makin kita sering mengesahkan Nabi Muhammad, makin kita kagum dengan Allah Ta'ala. Maka angkatlah cerita Nabi Muhammad, maka kita akan melihat akan Allah Ta'ala. Siapa yang hendak mengesahkan Allah, siapa yang hendak mengenal Allah, lihatilah kehidupan dan cerita sejarah hidupnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ini aja dulu nang dapat disampaikan. Jadi hadis tidak sempurna iman seseorang kecuali Allah dan Rasul lebih dia cintai. Jadi mulai tiap malam anda goreng barang rapat jam nang sambil babijem na hanyut kadada nang kisah ini kadada nang kecuali si kong makhluk aja. Jadi ranang di hati itu. Artinya nih pujian, kekaguman, bukan hinaan. Kekaguman aja nang muncul kagum, senang, kagum, senang, kagum, senang. Siang malam kena terlatih itu. Wallahu a'lam bishawab.